Ма, Расулну тутуп къойдум да. Лайпанланы Расул, дин ахлусу, къарнашчыгъыбыз. Салам. Салам. Энди экибиз чай иче, машалла, шохлугъубузну да, джууукълугъубузну да андан да мийик дараджагъа кётюрюрге борчлубуз, Расул. Не дейсе, айтчы? Да, мен да багъалы эгечиме, Байдыматха тюберге разы болуп тура эдим. Аллах бюгюннге буюргъан болур эди. Тюбеп къалдыкъ джолда. Бу джангур кюн, бир тапсыз кюн. Бир-бирибизге къууандыкъ да, кюн да джарыды. Кюн да джарыды. Расулум, диннге къачан келгенсе, джаным, кёзюм? Мен 14 джылымдан бери бир намазым къалмагъанды. 14 джылынгдан бери. 14 джылымдан. Юйюрюгюзде ким эте эди намаз? Кимден юреннгенсе? Къартларым да эте эдиле, анам эгечлери да эте эдиле, аладан юренип. Машалла, машалла. А къайда окъугъанса, окъууунг бармыды? Окъуум мени, мен былайда кесибизде Къарачай шахарда окъугъанма. Дин джанына окъуу дей эсегиз, дин джанына мени Байрамукъланы Абулкерим хаджи окъутхан эди.